Hai, Queen lagi baru bangun. Bangun bobo nak? Ya, jadi dia tuh rewel pengen ikut mamanya. Mamanya sekarang olahraga karena mamanya udah mulai sadar bahwa badannya udah mulai mengembang, udah mulai besar, udah mulai gede. Ya Queen, mama gede ya. Satuin Sukma. Huh. Queen masih belum nyambung Sukmanya, jadi dia masih baru bangun tidur. Mungkin 1 jam atau 30 atau 20 menit lagi moodnya balik normal. Sekarang kita mau jalan-jalan. Rencananya Queen mau aku ajak ke mana ya? Alun-alun mungkin, atau cari makan atau cari minum. Ya teman-teman, pas sampai di alun-alun, Queen mana? Ayo nih. Ternyata dia habis bangun tidur, ternyata masih ngantuk. Makanya nggak mood. Kok tumben Queen habis bangun tidur nggak langsung nyambung? Biasanya langsung nyambung, biasanya langsung seger. Tadi kayak yang masih kebingungan. Ternyata cuma dibawa ngambil baju sama beli-beli pentol, langsung bubuk. Ya udah, berarti nanti malam kita mau jalan-jalan aja. Sekarang biar nganter Queen bobo dulu ke rumah. Kasian bobo di mobil. Ya udah, si Queen udah aku pindahin ke kursi kiri. Kayaknya nggak langsung pulang. Kayaknya di alun-alun. Nah, mamanya katanya lari di alun-alun. Siapa tahu ketemu. Biar kejutan. Jadi biar bentuk disupport juga sama anaknya. Anaknya sampai tidur nih. Jadi harus kurus memang. Harus hilang tuh lemak-lemaknya. Dengerin dong kamu Novi ya. Tuh. Jadi Novi kalau nggak kurus, kasihan dong. Udah disupport nih sama anaknya. Oke? Hai Belva. Sihui. Jadi setelah bangun tidur malamnya kita lanjut nganter ponakan. Jadi sekarang aku nganter ponakan mau melaksanakan ibadah umroh ke Tanah Suci. Semoga umrohnya jadi umroh mabrur. Semoga om sama tantenya ini bisa menyusul, amin. Di sebelah aku ada Novi, cuman Novi lagi sama Queen. Lagi menyusui, jadi masih bisa record. Belva, doain om sama Mbak Novinya ya. Ya, semoga nyampe juga di Tanah Suci. Ya, lihat sini kamera nih. Cantik ponakannya Mas ya. Jamaahnya bobo, tidak kelihatan. Jamaahnya tidur. Ya apa ini kok bisa tidur? Alhamdulillah kita udah sampai di tempat pemberangkatan umroh Al-Fatah. Alhamdulillah.
bobo, Belva bobo. Keren ternyata tempatnya luas. Ini berapa hektar nih dibeli sama Haji Faruk. Luar biasa. Wah, keren. Bismillahirrahmanirrahim, amin. Haji tanpa antri langsung berangkat, $20.000 aja. Kita berangkat dulu guys. Kita diperiksa Pak jamaah ya. Iya ya. Alhamdulillah kita udah sampai. Belva, kita udah nyampe dek. Ya, jangan dibangunin. Iya bobo dah. Jangan dibangunin. Sekarang bangun. Sekarang jam. Mana mama? Mana? Oh iya, kuning ya. Sekarang jam. Mama. Selamat malam para penonton. Subscribe. Akuin sekarang lagi menonton air mancur. Mancur. Air mancur. Oke, kita lihat air mancurnya. Wah, Akuin ini suka air mancur. Jadi kita sekarang pengenalan air mancur biar nanti punya usaha air mancur. Waterboom. Waterboom. Gas. Oke. Yang penting nanti habis pulang, setelah pulang kamu bobo. Soalnya kamu susah bobo. Oke, jadi setiap malam kalau mau tidur pasti kita harus menggunakan ritual khusus kesukaan anak. Jadi karena sekarang adalah masa-masa kemasan Queen, karena Queen juga sekarang tidak butuh uang tapi dia butuh kasih sayang. Mau sebanyak apapun uang orang tua, harta orang tua, tetap ketika anak masih usia kecil seperti ini, yang dia tanyakan, yang dia butuhkan adalah kasih sayang. Karena di usia seperti ini adalah di usia kemasan Queen. Jadi Queen tidak boleh kekurangan kasih sayang. Biar tidak sama seperti saya, karena saya tidak mempunyai orang tua. Orang tua saya, bapak saya meninggal ketika saya umur 1 hari. Jadi harapan saya Queen bisa mendapatkan kasih sayang yang optimal. Semoga menjadi anak yang solehah. Lihat kameranya papa. Wow, bilang. Wow. Iya. Kamu seneng banget ya air mancur ya. Tapi papa gak bisa masuk ini. Iya, gak bisa masuk papa. Ayo kita keliling air mancur. Yo. Nah, di tengah ada air mancur. Kita cari penerangan yang enak buat ngevlog. Ya, kita cari uang. Cari uang buat Queen. Buat pendidikan Queen. Oke. Biar Queen lancar rezekinya. Itu nah. Kita melihat dari sisi sebelah kanan. Sekarang kita pas berada di posisi di depan air mancur. Mancur lagi. Lagi. Ulang Mas ya. Ulang.
Janji sama papa? Langsung bubuk? Langsung bubuk sama mama? Oke. Mama udah tidur di mobil. Nih, Queen. Wois. Seneng Queen? Suka? Suka? Suka lihat air mancur? Ya, suka. Bilang sama teman-teman, Queen suka? Ya. Suka. Ya. Mama bobo mama.